Hola amigos, buenas tardes. Bienvenidos a Recetas con Sabor a México. Pues ahora no les traemos una receta de comida, ahora les traemos un rico té relajante. Hemos estado un poco delicados de salud nosotros, toda la familia nos ha dado gripa, pero nos hemos relajado nuestra garganta con este rico té que lleva estos 3 ingredientes. Tiene el ginger, que se llama jengibre en español, tenemos la canela y tenemos el té de gordolobo, estas florecitas de gordolobo que son bien ricas, bien sabrosas en té. Y pues es un té que es de familia, que viene desde la abuelita, desde mi mamá, desde mi familia, toda mi familia lo ha acostumbrado este rico té. Así es de que los invito a que lo hagamos juntos. Acompáñenme amigos. Lo vamos a pelar como si fuera una papa. El jengibre lo vamos a pelar como si fuera una papa. Después lo vamos a partir igual como si fuera una papa. Así, en rodajitas. Y así lo vamos a poner en la olla cuando ya esté hirviendo. Ya verán el proceso. Le estamos poniendo ya la canela, los 3 ingredientes que lleva este té. Lo vamos a dejar hervir 10 minutos, no más, 10 minutos. Aquí le ponemos también el gordolobo, también ahí se lo ponemos. Así. Rápido, rápido va a empezar a hacerse el tecito. Si usted lo ve, ya está medio anaranjadito. Lo vamos a dejar que se cueza así, a flama baja, porque ya está hirviendo. Y lo vamos a tapar para que no se le salga el vapor. Aquí está nuestro té ya preparado, amigos. Después de 10 minutos lo dejé que se asentara un poquito los ingredientes que le pusimos, a que se bajaran. Y así ya poder servirnos un tecito. Le vamos a poner una cucharadita o 2 de miel, según usted le guste lo dulce o lo desabridito, pero le puse una cucharadita de miel y le voy a exprimir medio limón. Este limón tiene mucho jugo. Le voy a poner nada más la mitad porque si no se va a hacer muy ácido. Así. Si usted lo probara, este té está delicioso. Está delicioso, muy apetitoso. Para esta temporada de fríos, de lluvias, pues nos cae muy bien a nuestra garganta y además nos relaja un poco. Está riquísimo. No le puedo tomar mucho porque está muy caliente. Está muy rico. Bueno amigos, esto ha sido todo por hoy. Este tecito se los recomiendo que lo hagan. No tiene ninguna dificultad para que lo haga. Es fácil, económico y sabroso. Y medicinal, ¿por qué no le vamos a decir medicinal? Porque más que nada la canela, el jengibre y el gordolobo son para la tos. Nos relaja todo lo que es la garganta. Así es de que se los recomiendo. Y pues les invito a que se sigan suscribiendo a nuestro canal, que ya somos casi 700. Les invito a que den like, a que le den like, a que vean nuestros videos, a que nos comparta y a que le active la campanita. Pues hasta luego amigos, muchísimas gracias. Fue un placer estar con ustedes y presentarles este té sabroso, relajante, y que Dios les bendiga. Hasta luego. Gracias.